think it's been a great meeting for us as representatives from Sognefjorden University College. Not just seeing how you have chosen to work with the project and how you then engaged with the employers to ask for their opinion, but also being able to provide our opinions on the project and on the way of how you would create study programs, and that makes us also reflect on the way that we create study programs and what we would emphasize as being important. Our university benefited from the project. It's not just by being the ones who provide the reports and also then reflecting on how we create our study programs, but it's also regarding how we work closely with the businesses in our area and also our career center, and how we question our candidates when they finish their studies. We are both learning. It's not just within the fields of subject, it's also administratively. How are we running the two institutions? And I think that's very valuable. Dzisiejsze spotkanie było doskonałą okazją do podsumowania pewnego etapu realizacji projektu. Mieliśmy szansę przedstawić zarówno pracodawcom, jak i partnerom nowe programy kształcenia o profilu praktycznym oraz zaprezentować portal pracadlafilologa.pl, który będzie narzędziem wspomagającym wejście absolwentów i studentów na rynek pracy. Każdy portal, który będzie tworzony właśnie dość specjalistycznie, ustawiony pod kątem pozyskania nowej kadry, pozwolą nam na przybliżenie oczekiwań pracodawcy, ale jednocześnie wskazania tego, co byśmy chcieli pozyskać od naszego pracownika. Stworzą taki pomost porozumienia między tym, czego oczekuje firma od swojego przyszłego pracownika, a tego, co musiałby wiedzieć właśnie przyszły pracownik, żeby móc aplikować na dane stanowisko. Dla pracodawcy uczelnia to przede wszystkim kopalnia świeżych pomysłów, kopalnia kreatywnych umysłów, ludzi, którzy są wszechstronni. Dla firmy to są nieograniczone możliwości zatrudnienia, wyławiania talentów. Moim zdaniem stopień upraktycznienia programu nauczania na Wyższej Szkole Filologicznej we Wrocławiu zmierza w bardzo dobrym kierunku tak naprawdę, ponieważ pozwala przyszłym absolwentom na zdobycie kompetencji nie tylko komunikacyjnych, interpersonalnych i pracy w grupie, ale również pozwala na uzyskanie kompetencji zgodnych z wymogami rynkiem pracy, na przykład ICT. W mojej ocenie ogromne znaczenie w momencie przygotowywania programów kształcenia dla przyszłych pracowników, w moim przypadku przygotowywałam programy kształcenia dla przyszłych nauczycieli, ogromne znaczenie ma to, żeby osoba przygotowująca program kształcenia miała doświadczenie w tej materii. Znajomość środowiska, tego w jaki sposób wygląda faktyczne zlecenie tłumaczenia ustnego w moim przypadku jest bardzo przydatne, jako że pozwala na zmodyfikowanie ćwiczeń, stworzenie tego typu ćwiczeń, które będą słuchacze stawiały właśnie nie w takich sytuacjach teoretycznych, podręcznikowych, ale w sytuacji, która może się faktycznie przydarzyć. Wyższa Szkoła Filologiczna jako taka jest chyba w tej chwili jedną z nielicznych szkół w Polsce w ogóle, zaryzykuję takie twierdzenie, a na pewno na Dolnym Śląsku, która chce tym nowym wyzwaniom gospodarki wychodzić naprzeciw, to znaczy dostosowuje swoje programy. Rzeczywiście ta szkoła ma ambicje, żeby być taką szkołą nowocześnie kształcącą. Na pewno jest szansa, że ten program pozwoli absolwentom poznać narzędzia pracy, poznać warsztat pracy, właśnie taki warsztat, który w tej chwili jest wymagany przez pracodawców. Mamy szansę przygotować dobrego, efektywnego i rozchwytywanego na rynku pracy pracownika, niezależnie od tego, w jakiej profesji będzie chciał działać.